Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cúru goijjum de grade 4 or memazar သင်ခန်းစာ 24 loiyóre ki goijjum? Cúru goijjum. Fottóm cúrur sobokor part 1 hoiyóre cúru goijjum. Te onora cúndor goríyore no taniyóre saiba buliyóre acá gorír. Ar hattún hondilla fosón lage de, ar kiyólla buliyóre fosón lage de, yíanor babote aziya part 1 ore céc gorí. Te onora cúndor goríyore no taniyóre saiba buliyóre acá gorír. Fori sai, သင်ခန်းစာ 24 ဘာကြောင့်ကြိုက်တယ်အကြောင်းရင်းကို ပြောကြမယ်။ ဘာကြောင့်ကြိုက်တယ်၊ ကြိုက်တယ် mani fosón gorón, mani honó kessúre fosón goré de íbaré ki buli hoó? Cai buli hoó. ဘာကြောင့်ကြိုက်တယ်, kiyólla fosón goré de. အကြောင်းရင်းကို hálot ókkolore ပြောကြမယ်, hóde añára hoiyúm. Kiyólla fosón goré de, yíanor hálotore añára ki goijjúm? Hoiyúm. Yíattún gal diyé, gale hoódde, yíanoré añára saiyúm. ကလေးတို့ အချင်းချင်းတွင် ပြောကြမယ်။ Fuain ókkole bóle endilla demak háçai, buddí háçai háçaiyóre ki goríbo? Hoibó bóle. Sere maiyé ki hoó sai? ကလေးတို့ အပြင်မှာ ကစားမယ်ဆိုရင် မိုးရွာတဲ့နေ့မှာ ကစားရတာ ကြိုက်သလား။ နေသာတဲ့နေ့မှာ ကစားရတာ ကြိုက်သလား။ E hotágan hoiyé dé, sere maiyé hoiyé dé, ကလေးတို့ ó fuain ól, အပြင်မှာ hóde baáre, ကစားမယ်ဆိုရင် hóde baáre zodi cé kéla dóite gile, baáre kélaile, မိုးရွာတဲ့နေ့မှာ endilla zóror mazé hóde, ကစားရတာ ကြိုက်သလား hóde baáre zodi cé kélaiyé dóite gile, yáte zór dedde hóde kélaile hóde fosón goró né? နေသာတဲ့နေ့မှာ endilla bel uçé dé, belor foóror mazé, ကစားရတာ ကြိုက်သလား ကစားရတာ ကြိုက်သလား hóde endilla hóde bel uçíyore belor foóror mazé kélaile fosón goró né hóde, yáte zór dedde zóror mazé kélaile fosón goró hoiyóre sere maiyé yíattú ki goijjé? Diyan sual goijjé. Fuaindóre hoódde, fuain ól, tuáñra zodi baáre kéla dóite gile zóror mazé kélaile fosón goró né? Hóde roitor foóror mazé kélaile fosón goró hoiyóre diyan ki goijjé? Sual goijjé sere maiyé. Ebela fuainde ki hoó sai, maiyafuaye. တို့က မိုးရွာတဲ့နေ့မှာ ကစားရတာ ပိုကြိုက်တယ်။ တို့က, တို့က hóde maiyafuaye hoódde, hóde añáttun, မိုးရွာတဲ့နေ့မှာ endilla zór dedde, zór dedde re, ကစားရတာ ပိုကြိုက်တယ် hóde kélaile hóde bicí hóde ki lage hóde fosón goré. Añáttun hóde zór dedde re hóde kélaile hóde ki lage, bicí hóde ပိုကြိုက်တယ်, bicí hóde añáttu hóde ki lage, fosón lage. Maincé uggúa hotá kiyólla bóli fosón lage dé hoiyóre hotá ekkán no aiyó, yían hoódde bóle. မွှေးရည်လည်း ချိုရတော့ hóde zóror fanír mazé hóde ki gorít fare, gaa dút fare. ပိုပြီးပျော်စရာကောင်းလို့ ပဲပေါ့ hóde becá bicí hóde añáttu hóde ki lage dé, kúci lage dé hóde. Añáttu hóde zóror mazé hóde gaa dúi de yíanoré hóde fosón lage. Abar hóde zóror faní loiyóre ki gorít fari, gaa dúit fari, ar hóde becá bicí ki lage hóde, gom lage hóde, bála lage hoiyóre maiyafuaye hoiyé. Ebela morotfuaye ki hoó sai? တို့က နေသာတဲ့နေ့မှာ hóde añáttun hóde, morotfuaye hóde, တို့ hóde ítare buzái dé. Añáttun နေသာတဲ့နေ့မှာ hóde bel, hóde belor foóror mazé ကစားရတာ ပိုကြိုက်တယ် hóde añáttu hóde bicí hóde ki lage hóde, fosón lage hóde, belor hóde foóror mazé hóde kélaile hóde ki lage hóde, bicí hóde fosón lage. အပြင်မှာ hóde baáre, ကျော့ကျော့သွဲ့သွဲ့နဲ့ endilla fúana hór hoijja mor hoijja de hétolla, ကစားနိုင်လို့ ပဲပေါ့ hóde hétolla hóde aññí ki gorít fari, kélai fari de hétolla hóde añáttu hóde bicí ki lage de, bála lage de. Morotfuaye hoódde añáttu hóde belor foóror mazé hóde kélaile hóde bicí fosón lage. Ar hóde baáre hóde fúana hór hoijja mor hoijja de tálla hóde kálait fari de tálla hóde bicí hóde ki lage de, fosón lage de hoiyére morotfuaye hoiyé. Ebala tolottún arekkán asé, yián sai. တို့ကတော့ မိုးရွာတဲ့နယ်က၊ တို့ကတော့ hóde añárattú hóde, မိုးရွာတဲ့နယ်က endilla zor de de ére hóde, ကစားလို့ပိုကောင်းတယ်၊ kálaile hóde bicí hóde ki lage, gom lage hóde, bála lage. ကစားလို့ပိုကောင်းတယ်ထင်တယ်၊ hóde endilla hóde zoror mazé hóde kálaile hóde bicí hóde ki lage, gom lage. Yá, yiántu sual diye yá. ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ hóde kiyólla bóli ore ebala sual hotá ekkán aiccé. Emolot óile kiyólla bóli tattú fosón lage de, zoror mazé zodi se duri duri zodi se kéladde óito gile yó, ar zoror mazé foille ki gona no dukka, sossoran hái zodi se foijje de óito gile no dukka de yíanolla bóli ore ite zoror mazé kéla de yíanore ki gore de, bicí fosón gore de. Maiyafuaye ki hoó sai? တို့ကတော့ hóde añáttu no, နေသာတဲ့နယ်က endilla bel uçíyeré belor foóror mazé, bel uçíyeré belor foóror mazé yó, ကစားလို့ပိုကောင်းတယ်, kálaile hóde bicí gom lage. ပိုကောင်းတယ်ထင်တယ်, hóde kálaile hóde bicí gom lage. ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ hóde kiyólla bóli ore hoilé, mani ítara dura duri kálait fare, krukun kálait fare, ar brek hozza kálait fare, ar gunti tunti urait fare de, yíanolla bóli ki lage, bicí bóle gom lage, bála lage bóle. Maiyafuaindóttu hór hoijja mor hoijja de tálla. Abar tolottú duwá point diye ibáre saiyum. Tolottú duwá point diye añára, one edde two diye añára unáre saiyum. Ailla kela gore, ကလေးတို့ပြောတဲ့အခါ fuainde hoiyé de thaimor mazé, fuaindúne hoiyé de thaimor mazé, ဘယ်ဟာက hóde honnúa, ပိုကောင်းတယ် bicí hóde bála. ထင်တယ်လို့ဆိုတော့ hóde tuáñra hóde honnúa hóde bicí gom de íba hóde bicí bála de íba hóde thaijjó. ဘာကြောင့်လဲ ဘာကြောင့်လဲကို hóde kiyólla bóli ore, စဉ်းစားပြီး ဘာဖြစ်ore, ပြောကြမယ် hóde añára hoiyúm. Hóde fuainde hoiyé de éçe bútottún honnúa hóde bicí bála de íbare hóde íbar hálot ókkolóre hóde báfi ore hóde añára ki goijjúm hoiyúm. Nambor 2, အကြောင်းရင်းကို endilla hálot ókkolóre ပြောတဲ့အခါ hoiyé de thaimor mazé, ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ kiyólla bóli ore, ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ kiyólla bóli ore, လို့ဆိုတဲ့ endilla hoiyé de စကားလုံးတွေကို သုံးရမယ် hóde hoiyé de hotá únunore hóde añára ki goijjúm, estemal gorim. Hoiyé de စကားလုံး ókkol, word ókkol hoiyé de únunore ki goijjúm, añára hóde estemal goijjúm. Nambor 2 abar saiyum, endilla hálot ókkolóre hoiyé de thaimor mazé kiyólla bóli ore hoiyé de, ar hoiyé de íba စကားလုံး ókkol íbare ore añára ki goijjúm, estemal goijjúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Part 1 céc ói giyé, foroborti part 2 tuliyum bóli ore acá gorir.